bosku, tak kei menu baru ya. Menu baru. Nah, ini menu baru dengan rasa baru. Umpane pakai tahu, diirisi cilik-cilik ya. Nah, tahu. Loh, tahu. Tak sepilno percobaan awal iki ya. Lho, sakmene-mene bosku. Lemu-lemu koyok sing delok. Spote dam ya, spot dam. Menu baru bisa sampean tiru kok. Menune tahu ya. Iki kok mancing. Lho, brother Paimo ndek kono. Oke. Gas lagi ya, iki ya. Pakai tahu. Strike. Lho, strike bosku. Bocah lagi bocah. Lho, sak korek bosku. Loh, lemune koyok sing delok. Umpane tahu. Pakai umpan tahu, sepote ndek dam ya. Sepote ndek dam. Lho, sakmene bosku. Lowemu koyok sampean. Uncal yang kedua. Kon enak kon. Uncal yang ketiga. Gandul. Iya. Lemu meneh. Uncal yang ketiga. Lu ngene. Sak jempolanku ya umpane tahu iki lho. Lho, tahu. Sak jempolanku ngono bosku. Lho, dame kalah gede. Ini bosku. Tiba-tiba cuaca mendung terus tadi hujan. Tapi ya rodok gak makan nih wae. Gak pati makan nih wae. Tuh. Gak pati makan. Alhamdulillah disyukuri bosku ya. Umpane apa? Tahu. Umpane pancet tahu bosku. Tahu. Alhamdulillah. Tutup maneh cek gak nyemplung nang banyu neh bosku.